بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, гьаб нилъ жанир ругеб моцӀ буго жинда жанив халкъалъулго хирияв, Аллагьас гьабижанщинаб махлукъаталдаса тӀадегӀанги гьавурав, киналниги аварагзабаздаса жив Аллагьас ракьалде рещтӀин, вижин, ахиралде кканиги, жиндир нур цебе ккарав авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьавураб моцӀ. Гьаб РабигӀул-аввалги авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьавиялдалъун Аллагьас хира гьабураб моцӀ буго. ТӀадегӀанав Аллагьас авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вижинчӀо Рамазан моцӀалъ, Ражаб моцӀалъ ва гьел гурел цоги-цогиги хириял моцӀаца, гьелъулъги Аллагьасул кӀудияб хӀикмат буго. Щайила абуни, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, мисалалъе вижун вукӀарани Рамазан моцӀалъ, гӀадамаца абизе букӀана, гьесул хиралъи бугила Рамазан моцӀалда хурхун, Рамазан моцӀалъ гьавурав вукӀиналъ вугила авараг хирав, гьелъ щванин гьесие хиралъила абизе букӀана гӀадамаца. Гьелцинги Аллагьас жиндирго хӀикмат вихьизабун авараг вижана, доб заманалда гӀарабазе сундалъунго машгьураб гьечӀеб гӀадатияб РабигӀул-аввал моцӀалъ. Гьелдалъун, гьев авараг гьавиялдалъун гьеб моцӀги Аллагьас кӀодо гьабуна. Гьеб авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, ракьалде витӀана Аллагьас бищун гӀадамазе хӀажат бугеб заманалъ. Дов гӀарабалъ гӀемерлъун букӀана жедерго, жедецаго гӀуцӀарал гӀадаталги, гӀарабалъ букӀана жагьиллъиги, дозулъ букӀана цинги гӀорхъолъа араб чӀухӀиги. Кинабниги гьагъаб бецӀлъуда доб халкъ бугеб мехалъ витӀана Аллагьас рахӀматлъун авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Амма кин бугониги, дов гӀарабияца, дов авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вачӀараб мехалъ гӀемераб жо бихьизабунаха аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам. ГӀемераб зулмуги гьабуна аварагасда, гӀемераб заралги гьабуна. Абизе нахъе жоги течӀо, гӀунтӀизабизе цӀарги течӀо аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам. Кин букӀаниги, аварагас кигӀан жинде зарал гьабуниги, щибниги данде дозе зарал гьабичӀо. Бищун хӀажат ккараб къоялъ асхӀабзабаца: «Бичасул авараг, дур дугӀа Аллагьас нахъчӀваларин, гьабейила гьав мушрикуназе дугӀайила», абидаги, аварагас абуна: «Аллагьас дун рещтӀунго халкъалъе рахӀматлъун. Дун витӀун гьечӀо гӀадамазе нагӀана кьолевлъун Аллагьас». Аварагасдехун, гӀалайгьиссалату вассалам, кутакалда рокьи букӀине ккола нилъер. Аварагасул хӀадисалда жаниб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, щив чи вугониги, жиндирго хъизан-агьлуялдасаги кинабниги жоялдаса жив цӀикӀкӀун вокьичӀев, гьев чиясул иман камилаб букӀунарин абун. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вокьизе кканани, хӀакъикъияб куцалъ нилъеда авараг тӀоцебесеб иргалда лъазе ккола. Аварагасул рукӀарал сифатал, аварагасул букӀараб тӀабигӀат-гӀамал, аварагас щиб гьабулеб букӀараб, гьагъаб кинабго жо нилъеда лъазе ккола. ЛъачӀогон нилъеда цо пуланав чи нилъее вокьизе ккани, вокьуларо дов щивалиги лъачӀогон. Дов сунца рачун нилъ вокьизе? Досул букӀараб берцинаб тӀабигӀат, досул букӀараб гӀамал-хасият, доб кигӀан гӀадамаздехун хӀерен вукӀунев вукӀарав. Гьагъаб жо бихьараб мехалъ, цинги тӀаде ракӀцӀазе байбихьула чиясде. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хварал гӀумруду, хварал гъосул къисаби, гъосул хӀакъалъ хвараб жо гӀемер цӀализе ккола. Ялъуни цӀалун нилъехъан бажарулев вачӀун жакъа гӀемер видеороликал руго, гӀенеккизегӀаги ккола. Щайдоб, щайгурелъул, долъухъги гӀенеккун, асар бусурманчиясе ракӀалъе ккечӀого букӀунаро. Жакъа нилъ кутакалда хӀажаталги руго, щайгурелъул нилъер ракӀ буго кутакалда хъачӀлъун, цинги нилъ руго цоцазда рецӀел босе бокьулел, ракӀ ццидалал. Гъодинан аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀалараб мехалъ, гӀемер жо хисизабула нилъер гӀумруялда жаниб. КигӀан ракӀ къвакӀарасулги ракӀги тамах гьабула. Цо дагьаб бичӀчӀинеги бичӀчӀуна бусурманчи кин вукӀине кколев. Щай, бусурманчиясул мурад буго Аллагьасул амруялда нахъвилълъинги, аварагасул нух кквейги, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелцинги бусурманчияс хӀаракат бахъула аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, нух кквезе. Аварагасул тӀабигӀаталъул бицани, гӀемераб жо буго бицине. Бицун рагӀалде бахъунеб жоги гьечӀо. Нилъеца бицина жакъа къоялъ нилъ кутакалда жинде хӀажат ругеб, нилъелъ гьечӀеб тӀабигӀат, цинги букӀинеги рекъараб, аварагасулъ доб кин загьирлъарабали, аварагасулъ доб кин букӀараб, кин аварагас доб жиндирго гурхӀел рахӀму хӀалтӀизабулеб букӀарабали. Доб Мадиналда, долъул цо рагӀаллъуда базар бугеб бакӀалъ цо пуланав беццав чи вукӀуна, ягьудияв. Кутакалда мискинав чиги вукӀуна, дос щибниги кваназе лукъмаги гьечӀо. Гьагъадинан херав беццав гьагъав чи тӀубараб къоца ахӀдела вукӀунана доваги чӀун. Ле, гӀадамал, вере нуж дов МухӀаммадиде аскӀоре къаге. Дов гьереси чи вуго, дов жиндирго гӀакъулав довги чи гуро, дов жундуца ккурав чи вуго, досде рикӀкӀварила, кӀалде бачӀараб жо аварагасде абула вукӀуна, гӀалайгьиссалату вассалам. Кидаго гьагъа букӀуна цо хӀалтӀи. Аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, щола доб хабар, гьадинав вугила цо беццав ягьудияв. Доб къоялдаса нахъе аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, къотӀи ккола, досдаса я рецӀел босе къотӀи ккечӀо аварагасул, я цоги асхӀабзаби ритӀичӀо аварагасул гӀоло рухӀ кьезе хӀадур рукӀарав дов чи гӀодове ччазавила абун. Аварагас щиб хабураб, гӀалайгьиссалату вассаламасул къотӀи ккола, щибаб къойил мискинав чилъида дов инеги ун, жинцаго дов чи кваназе гьавизе. Аварагас щибаб радал инеги ун, гӀадат билълъанхъун букӀуна дов ягьудияв кваназавизе. Гьанже авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вачӀаниги, щив аскӀов вачӀаниги, гъобго жо букӀун дос рикӀкӀун, гьав авараг вукӀин лъаларелъул досда. Я аварагас абулечӀо, дун вуго авараг, цинги дуца щай диде гьадинаб жо абулеб, расгиги абичӀогон, щибаб къойил гьагъав чи кваназавула аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Жиндирго гӀумру рагӀалде бакӀаризегӀан, гьаб дуниялдаса накъулъизегӀан гьедин гьабула. Гьанже цо авараг накъулъараб мехалъ, лъицаниги я квен бачӀунаро досе, гьагъаб лъиялда вукӀуна жиндирго гьабула, ахӀдела тола. Авараг накъулъун хадув, Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, уна ГӀаишатихъе, жиндирго ясалъухъе, аварагасул хъизан. Я ГӀаишатила, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннатлъун дос ккураб, дос гӀадатлъун билълъанхъараб, дос гьабулеб букӀараб, жинда лъалареб жого бугищила? Щай доб аварагасул щибаб жоялда хадур чӀун рукӀуна дол асхӀабзаби? Аварагас щиб гьабуниги доб суннат цӀунун, щиб аварагасдасан бихьанги гъолда нахърилълъун гьагъадинан рукӀана дол. Бугищила дуда лъалеб батӀаб тӀокӀаб жого аварагас гьабулеб букӀараб? ГӀаишатицаги абула цинги, радияллагьу гӀангьа, дуца цӀунулареб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, дудаги лъалареб суннат гьечӀила. ГьедигӀанги кинабго жо цӀунулила дуца. Амма цо жо бугила абула ГӀаишатица, аварагасул гӀадат букӀана, щибаб радал инеги ун цо пуланав беццав ягьудиясе квен кьолеб. Цинги гьеб суннатги жинца аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хвезе теларин абун, къватӀиве вахъун Абу Бакар. Инеги ун, дов ягьудияв гъобго къагӀидалда, жиндирго къагӀидалда ахӀдела ватула. Гьанже Абу Бакар асхӀабас дов кванил лукъма кӀалдиб лъурабго, дов чи ахӀдезе лъуна, вагъизе лъуна гьасде, мун щивилаги ан. Абу Бакар асхӀабас абула, щибаб радал дуе квен кьолев вугев чи вугила. Доб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, досул доб суннат хвезе течӀогон, гъоса хӀаллъазе течӀогон. Дос абула цинги дов ягьудияс, гьереси бугила дур. Мун гурила дов жинде квен кьолев вукӀарав чи. Абу Бакар асхӀаб виххула цинги. Абу Бакар асхӀабас абула, дуда щибила лъалеб? Дос абула, дов чила щибаб радал жинде квен кьезе вачӀунев вукӀарав, досул доб квер ккураб мехалъ рекӀее хӀалхьи щолаанила. кигӀанги ракӀалъе рахӀатги букӀунаанила. Дос кьураб, кӀалдиб лъураб квен дие чӀамизе бигьалъизеги бигьалъулаанила. Аварагас доб тамахги гьабун, дов чиясда чӀамизе кӀвелеб духъ гьагъадинан кьолеб кӀун буго досие дов. Гьебмехалъ гӀодула Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Абу Бакар асхӀабас абула: «БитӀараб бугила дур, дов чи гурила жо, жо вугила досул гьалмагъ. Дов дуца вицунев чиги нилъедаса анила. ГьечӀила ракьалда дов». Абу Бакар асхӀабас абула досде: «Дов вукӀанила дуца дов какулев вугев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам». Гьебмехалъ дов ягьудияв виххула, цинги ахӀдезе лъуна, уйнщилаха гьабщинаб мехалъ жинде квен кьола вукӀарав чи авараг вукӀаравилаги ан. Абу Бакар асхӀабас бицуна гъосе, авараг вукӀана, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги цо дагьалъ гӀодизеги гӀодун, ахӀдон гьаркьал гьарун дов ягьудияв лъуна, цинги Абу Бакар асхӀабасухъе квер бегьула, ккун тӀадеги вахъун, дагьавги гӀодула цинги, гьабщинаб сонаца жив кваназавула вукӀарав чи, жинца гьагъабщинаб жо къабихӀаб рагӀабиги абулаго, гьагъаб къоялда дица какула вукӀарав чи щилаха вукӀарав. Хадув Абу Бакар асхӀабасда цебе дин босула дов ягьудияс. Исламалде вачӀуна. Гьеб къисалда жаниб гӀемераб дарс буго, диналъул вацал, нилъее. Кин нилъер букӀунеб цо щиб бугониги нилъедаго рагӀанахъа, нилъерго, нилъедасанго абула, ялъун нилъего цо щиб бугониги зарал гьабурав чи, нилъеца доб анцӀунвал цӀикӀкӀунаб дов чиясе зарал. Кин нилъеца рецӀел босулеб, доб лъикӀлъи гьабурав чиясе лъикӀлъи гьаби буго бокьарав чиясда кӀолеб жо. Гьеб нилъеца рохуца холаго абу, дие лъикӀлъи гьабурав чиясе дицаги абула лъикӀлъи. Нилъее зарал гьабурав, нилъее квешлъи гьабурав чиясе данде лъикӀлъи гьабизе нилъеда кӀоларо щияв чияса, цӀакъ захӀмалъула. Амма аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннат буго гьеб. Нилъ рукӀунелъул аварагасул суннат, суннатилаги ан кӀалъала. Гьеле гьебги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннат буго нилъеца цӀунизе жиб рекъараб. Гьеб буго, диналъул вацал, гӀемерисеб жакъа къоялъги аварагасасан батӀа-батӀав жо абулел, авараг какулел гӀадамал, гьеб кинабго жо буго доза лъангутӀилъиялъ, доз цӀалунгутӀилъиялъ. Цинги авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, какулев чиясе данде жо абизе кканиги, нилъехъан дов бажаруларо, щай нилъедаго лъабичӀо аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀумру, дов гьадинав чи вукӀана, цинги досул тӀабигӀат гьадинаб букӀана, гьурмал кьер гьадинаб букӀана, досул вагасан гьадинаб букӀана, амма нилъеда дос сифатал лъаларо. Нилъеца аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, къисаби цӀализеги цӀалун, цоцалъги рицинчӀони, бачӀуни нилъерго гӀелалъе, нилъерго рокъор лъималазе додинги бицун ругьун гьабичӀунани, цо заманалда доб аварагила абур, гӀалайгьиссалату вассалам, цо цӀар рагӀин гуреб щибниги жо хутӀуларо нилъелъ. Цо къоялъ гьеб аварагила абураб цӀарги гьебгицин нилъеда лъачӀун букӀине рес буго. Жакъа нилъеда бихьула, нилъ кутакалда рохун рукӀуна. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, веццун кигӀан гӀемер тӀахьалха ругел хъван. КигӀан гӀемер тӀахьал хъван ругел. Нилъ рохун рукӀуна, цо пуланаб пачалихъалдаса бусурманавцин гурев цо пуланав чияс авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, веццун хъван бугила цо макъала. Цо кивалев вугев цо пуланав, цо машгьурав чияс авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, веццун кӀалъанила. Гъодаса рукӀуна нилъ рохуца хола. Амма нилъеца пикру гьабизе кколеб жо буго, диналъул вацал. Гьаб исламалъул тушбаби нилъеде данде кутакалда хӀалтӀуларго, нилъеца гьабулеб жо щибниги лъиде гьечӀеб. Нилъеда доб аварагасул хӀакъалъулъ абураб жо цӀунизе ккан, нилъеда доб жо лъазе ккола. Гъобщинаб тӀахьал нилъеца цӀалула гьечӀо, нилъеца цӀалула руго, нилъ цӀалиялде рачунавго цо батӀаяв пуланав бусурманавцин гурев чияс хъванил абураб доб макъала цӀалиялде инарго нилъ. Амма доба жаниб букӀуна, диналъул вацал, кутакалда нилъеца пикру гьабизе, нилъ ургъизе кколеб жо. Жакъа дида цӀалун аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, кинавниги сифатал лъаларел ругони, дов пуланав чияс хъвараб жоялда гьоркьоб мекъаб щиб, тӀекъаб щиб дида щиб лъазебги батӀа бахъизе. Кутакалда гӀемер руго гьаб заманалда гьединал къисаби, нужеца пикру гьабе, диналъул вацал. Буго хъван авараг МухӀаммад, гьев вукӀана кутакалда къуватав, вагъунги бажарулев, лъикӀав рагъухъан, бахӀарчияв, гьагъадинавщинал гӀемерал сифатал руго аварагасе гьарун, гӀалайгьиссалату вассалам, амма цониги бакӀалъ аварагила хъван гьечӀо. Нужеца гьеб жоялда пикру гьабе, диналъул вацал. Гьединал жоялдаса гуккизеги чӀоге. ЦогӀаги бакӀалъ батуларо авараг вукӀанин довила хъван. Щай дов, дов исламалъул тушбаби лъугьанаха, дов чи авараг вукӀинчӀилаги абун кӀалъазе. Дов жо бусурманчияс къабул гьабизе гьечӀелъул. Доз ургъана цинги жедедаго цоги бажарулеб методал хӀалтӀар. Щай дов, доза бихьулебго, хадубккун бачӀана-бачӀанагӀан бусурбабаца аварагасул тарих лъазабулеб гьечӀолъи. Лъазабулеб гьечӀеб мехалъ дозул гӀинда раччизе бигьа рукӀине, рукӀинги, дозул ракӀ хисизабизе кӀолеблъиги. Аварагасул гъобщинал сифатал гьарула доз, цохӀо аварагин хъвараб жо батуларо дов, авараг вукӀанин абураб жо. Цо заман анагӀан, цо чанго поколение бачӀун хадуб, нилъер лъималацаги бицинебго, МухӀаммадинги абун вукӀанин цо лъикӀав рагъухъан, бахӀарчияв чи, цинги вагъунги бажарулев, къуватав, амма авараг вукӀанин абураб жо хутӀизе гьечӀо. Гьеле гьелъ ккола нилъеца кӀвар кьезе лъималазеги нилъецагоги. Нилъеда лъазе кколелъул мекъаб-тӀекъаб. БачӀун кӀудияб макъала цӀалулеб мехалъ, машалла, машалла, илаги, гьам доб машалла ила дица абуларогур, дида хӀакъикъияб хӀалалда хъварав аварагасул тарих лъалеб бугони. Гьаб бакӀалъ гьав чияс гьаниб гъалатӀ абун буго, гьас гьаниб гьечӀеб жо хъван буго, гьаб жо гьадин гьечӀо тарихалдайилан нилъеда батӀа бахъизе лъазе ккола, лъазе ккани цӀализе ккола. Гьеле гьеб буго нилъелъ бугеб гӀузру бусурбабалъ. Исламалъул тушбабиги кутакалда къвал гурун хӀалтӀула руго. Кин кӀваниги бажарухъе гьаб ислам жаниса хвезабизе. ЦохӀо исламил абураб цӀарги хутӀизабун, жаниб бугебщинаб жо хвезабизе хӀалтӀула руго. Гьелцинги гьаб РабигӀул-аввал моцӀ букӀинги хал гьабун, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀумру лъазабиялде кӀвар кьей мурадалда къотӀи ккана, нужеда бихьунги батила. Телефонал ругел чагӀазда нилъеца видеоролик бахъун букӀана, росулъ конкурс аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀахьидасан гьабизе бугила. Гьеб конкурс гьабизе бугеб тӀехьги буго, диналъул вацал, гӀемер чиясул, цебего биччараб тӀехь буго, гӀемер чиясул рокъоб батулаб тӀехь, диналъул асваби ва МухӀаммад аварагасул гӀумруила абураб тӀехь, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьалдасан абзебго, гьалъул тӀоцебесеб бутӀалда буго гӀемер пайдаяб жо иман, исламалда хурхараб, иманалъул рукналда хурхараб батӀа-батӀаяб жо. Нилъеца, нилъее къасд лъун бугеб жо буго аварагасул гӀумру лъазаби. Гьелцинги гьаб тӀехьалда жанибго буго кӀиабилеб бутӀа аварагасул гӀумруинги хъван. Гьалдаса гьалаб хадуб ккун бугеб жо буго, гьалдаса буго конкурс гьабизе. ХӀадуризе, цӀализеги цоги тӀахьадаса гӀемер бигьа буго. Щайгурелъул гьаниб буго гьаз жедецаго суал кьун, суалалъе жаваб хъван. Жедецаго суал кьун, суалалъе жаваб хъван. Гъодин цӀализе бигьа букӀунелъул доб. Гьединаб конкурс гьабизе буго. Конкурсалъул гьабизе бугеб къагӀидаги буго, диналъул вацал, 31 октябралъ. Тестовый форматалда. Суал, суалалъе чанго батӀаб жаваб, битӀараб жавабалда данде битӀун нужеца цинги гӀаламат лъезе букӀине. 3 ноябралъ, Аллагьас хъван батани, суалал кьун, суалазе жавабал тӀахьида ругеб хӀалда хъвазе. Гьеле гьединан лъикӀал шапакъаталги руго чӀезарун, бихьиназдаги, руччабаздаги гьоркьоб буго, кӀиязго батӀа-батӀаги буго гьабула. Гьаб конкурс гьаб росулъ гьабунищ, гьабунайила абизе къасд, мурад букӀараан нилъер. Нилъеца гьаб гьанир цӀалуларгел лъималазда гьоркьобги гьабун, конкурсги нижеца гьабунайилаги ан гьаб къазе кӀолаан. Нилъее гьеб гуро, диналъул вацал, мурад. Нилъее къварагӀун буго гӀолохъан гӀун рачӀунел лъималазе, алхӀамдулиллагь, гӀураб жо гьанире хьвадун итак щолабго дозе. Нилъ чӀахӀиял къварагӀун руго гӀемер хӀадуризе гъолде. ГӀисинадасаги чӀахӀиял, гӀисинал гьединги рукӀуна гӀемер конкурсалда гӀахьаллъи гьабула, лъазабула, цинги доб бицуна, хъвала. Нилъ къварагӀун руго хӀадуризе. Гьеб конкурс сабаблъун, гьаб моцӀалъул баракаталдалъун цо щиб бугониги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, лъалелъун гӀаги нилъго рукӀине. Гьелъ буго тӀоцебесеб доб этапги доб тестовый форматалда бугебги захӀмалъунгутӀизе. Добги чиясе хӀалбихьи букӀинарищха, босун дов тӀамачкун аварагасда хурхараб бищун цо гӀиси-бикъинавли абизе бегьулел бакӀал нилъеда лъалищ, кинда нилъецаго жаваб кьолабго? Гьел цинги, диналъул вацал, хӀадуре, цинги я дурагъура хъвазаризе кколаро, я гӀадамасде аскӀоре ине кколаро, босана тӀехь цӀалана. Конкурс бугеб къоялъ радал гьанир рачӀуна, тӀубал. Гьел цинги кӀвар кье, нилъеца бицанаха доб, щай нилъеца аварагасул гӀумру лъазабизе кколеб, щай гъолде кӀвар кьезе кколебали. Нилъее цинги нилъергоги, нилъер лъималазулги, нилъ жанибги росдалги, росдал гӀумачӀинабги гӀелалъулги ургъел бугони, нилъеца гьеб жоялде кӀвар кьезе ккола. Цо къоялъ нилъ рукӀунгутӀизе бокьа-бокьарав чияс махсароде кколел чагӀилъун. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Аллагьас тавфикъ кьеги бицаралда гӀамал гьабизе.